الرحيم لك الدين يا ربنا وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله كان في تلاوته من السهر والنشيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه موديا حقه مع رئائه والقلب واللسان وهب لنا به الخير والشهاده والبشاره والامان ولا تكتم لنا بالشر والسخاوه والدلاله والخبيان ونبهنا قبل المنايا من نوم القفلة والخسلان وأمنا من عذاب القبر ومن ظالم قريب المكين ومن عقل الديدان وبيّر وجوهنا يوم الباس وعاتف رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسقنا في وسط الجنان وارجفنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان آتنا جميع ما سألناك به بالشكر والإعلان وزدنا من فضلك الواشي بدونك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بقوة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار شكرا وهدابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بصفات القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإرشاد صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات أجمعين آمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر دينه اللهم انصر من نصر دينه وخذ من قتل المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Okay.
صلاة على النبي فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين dina arrêté do masal kiyama sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mawlu la fro tembu de padi misi modde kontona bal jayla mati do alhamdulillah be alhamdulillah yu malate donti alhamdulillah o usas en indication membo de ñani mais attelé kontona bal jayla mati do parce que mo be al le kabo sama boytal Allo, wobe Allah ka fi sama boy tan. Allah kenol tuje, Allah hajul bebula. Fefe man na ta kan fu ba diya choko. Eh alhamdulillah alam ba te dum ba jayla. Wobe Allah sanni fo bi nyame. Ni san sama ba kan na wobe ha ko hauji na kenol kenol total. Yo ba diya mi dron le. Ni ba do kay roso do, yinay nay ta. Naatan osoto naatan koni atel delegation be beñatal do makkul ban dam batte do muske dinke batal dam batte ko dam banjayna ani manaka alman ni ma sayna kay rakon do na aja do fanal be tadam baka dole mo aja jobi dam aja muske ba be duale ni kala batame yage maka algan e kuma ngiyal alman kala sumala ala mari bi baye subahor modo bi may subahor do dagan amin alhamdulillah rabbil alamin na tebu makila tuna sarkila baba dina yakkeruni yande mo fula fo mo sabantanan ngi mbaka be dwala jaar mo kemeta amin alasano alma ala yake alma ala yake be siyol ko do na be padol ko do be terol ko mo goda kawona da do padiyani siyo yani alu no na diga mi tem lambe jam be dwale ani mana ga alma ya ber nagi la yura la ki ya na kul borom ben nagi la yura la akila kila nagila yura la ki la wa kila ben nagi la yura la haja yo bi jaye kila yura le akila kila nagila yura la haja yo bi vaye kila yura le Kila kila, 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 kila k
Alors, d'après, on est bien là.
hakini malu. Hakini malu. Polialo. Polialo. Otanolu. Otanolu. Mashallah. Mashallah. Metendo kuba kunabi. Metendo kuba kunabi. Medakaro. Medakar. Mecharoi. Mecharoi. Hajanyomi dabo. Hajanyomi dabo. Anado kunyuma. Anado kunyimalu. Hajamuskie badabo. Hajamuskie badabo. Ale olle harje. Ale olle harje. Bela fi kuola. Bela fi kuola. Olam faralulu njau. Olam faralulu njau. Misilme ato. Misilme ato. Olam hijoti. Olam hijoti. Ukola. Ukola. Kila nyuma ziaro. Kila nyuma ziaro. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Madina tulimunawara. Madina tulimunawara. Ale ole kinyina mwanyofuloi. Ale ole kinyina mwanyofuloi. Dakaru jam. Dakaru jam tro. Ani nyani nkolia. Ani nyani nkolia. Walatendo lumo. Walatendo lu. Iko bunya lu. Uko bunya lu. Mbole kunabi. Mbole kunabi. Na alfa balbe jam. Na alfa balbe jam. Ke kunda. Ke kunda. Korke be kai ture. Korke be kai ture. Afan be jam. Afan salo be jam. Yala dani. Yala dani. Aye kullo tole. Aye kullo tole. Yala dana aye. Yala dana aye. Banki auto. Banki auto. Nata fai fana. Nata fai fana. Kuni nende saune kunna. Kuni nende saune kunna. Ibeta hijola. Ibeta hijola. Alana da kumomoi. Alana da kumomoi. Amake. Amake. Membe teata. Membe teata. Ala leolo. Ala leolo. Kudu ala tabali anyi. Ala tabali anyi nemu. Ule benta. Ule benta. Kalinya ala dani. Ay ala dani. Fuala minkari ndi tonya yandi. Fuala minkari tonya yandi. Nakuma kanto. Ala bankelto. Fujari. Fujari. Ala ibeka yature. Ala ibeka yature. Ala tere jamako. Ala tere jamako. Membe ni hijindi. Ala meni hijindi la. Haja nyomi dabo. Haja nyomi dabo. Haya dua nyame. Haya dua nyame. Haja fadu fati. Haja fadu fati. Sao. Sao. Haya dua kinyame. Haya dua kinyame. Mokeme saba. Mokeme saba. Motani saba. Motani saba. Fala sala jibe kai bula. Fala sala jibe kai bula kono. Anito malbe. Anito malbe. Afamba be jam. Afamba be jam. Bela danila. Abela danila. Fasi menye jam. Fasi menye jam. Mome mbuka badi mkutu ye. Mome mbuka badi mkutu ye. Mosituawe. Mosituawe. Ko adua to ebang alman dua ebang alman dua ebang ko taru fanga dua ko taru fanga dua ene ala ala de kai ko ala ala de kai ko nyale tunke kunda ke kunda sida woto dro sida woto dro mojama babe ja mojama babe ja fuskunda fuskunda mambe ke sendi foro mambe ke sendi foro bare masung garda bo masung garda bo ala ke ba kama nyatara ja fatuli haja fatuli kuno kuno na benta ja na benta ja fam babe ja fam babe ja haja nyali haja nyali nyafam babe ja nyafam ne fonna mari faje maryama la faje maryama na mi nya fana je jang afana be jang dole be bor ganka solama be bor ganka solama buka fi kabla kasila abuka la fi kabla kasila kado tofo kado tofo iman do tofo iman do tofo do karafa in to do karafa ka in to do je wotata de wotata de nimman mello mo nimman mello amolo barnde bukan taw adamu ke taw ko min nan da bunya la ko min nan da bunya la kado ya kado ya do hani kabi hani kabi haja wudi tingeji haja wudi tingeji santina be jang na benya warando we ni alfa ko dum bijam ni alfa ko dum bijam nganda mento fo nganda mento fo birim makalam ba birim makalam ba fo sawalam ba fo sawalam ba ko dum bandan nan ba ko dum bandan nan ba ko nyaal nan ba ko nyaal nan ba ko kalun ga dulam ba kalun ga dulam ba si se kunda si se kunda ko kamara kunda ko kamara kunda wallahi mbar de to wallahi mbar de to fo kam mam de je fo am mam de je fo ko dingira kam ko dingira kam haja nyomi dabo haja nyomi dabo ala ala tento lu ala ala tento lu wala munyinti wala munyinti ndom fundimenti ndom fundimenti suku melata suku melada sukula watakeri sukula watakeri tabule kos watakeri tabule kos watakeri adal batla fo adal ban batla fo fo ko libantam ka fo ko libantam kana jam kana jam tunta wati tunta wati de to do alqurano alqurano kari wala sinya kini wala sinya kini kala fo ka ki ala tentu ka ala tentu ji ala nane matema ala nane matema ikalo ngel ikalo ayende ninta kundinti ninta kundinti nimu kubalti nimu kubale kunya haja kumandi ya haja kumandi wala haja nyomi dabo haja nyomi dabo ala haja muskie bada ala haja muskie bada haja fatu nyolu haja fatu nyolu haja tol sileka haja tol sileka na alqurano daile na alqurano daile alqurano daile dula alqurano daile dula nina kanuta nina kanuta bena kadaile bena kadaile na daile ta na daile ta sambeta besta nimesi sino nimesi sino yebido yebido ke pa nimme meda kuko den nimme meda kuko den na isitala isitawala alqurano yan fatema alqurano yan fatema sada yan fatema sada yan fatema sada yan fatema nin duaran kala wato beke nin duaran kala wato beke la ibe kuwo kuto ibe kuwo kuto obula nunta alfa ya sabu alfa ya sabu kwartuano igala kurano ibe mun kole ala kono ibe mun kole
Ya
Ibaranda kiyar man. Yaudah salah salam nga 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 n
yalla nga nam sa serigne touba dam man de neena du serigne touba rek de mo mo la do ko ñongi neena kep ko xamantene taxaw na ci yoon bi serigne bi taxawul ni balantawuma boko nangulul ni balantala ni ki la sunu borom ak yoon bi salatu wallahi sa bay bismillah neena mi ngi la nan bismillah yidum tarqiya way yidum tarqiya depuis 2002 depuis 2002 ni be ñoo bu la xamantek wa dar ni a commencé mali de mune depuis mali la don and ak ñoo ilmanal jaxare kada bu dafo 2002 ba 2002 ñama ka la commencé ñoo magal tu ni nga fani nam neena baren sax ni ñaaje mandat dom bo gisé ñewul rek ma me kuran di dafa tawal anu hanin tata neena même bu démé yi ngar serigne touba baro ñi tam dina woné ligéyu serigne bi fim né nakor nga ko non même ci kërëm bu demul magal sax ci kërëm lay magal hanin tata ma xaloto neena même bu démé magal yi nga dépenso du jé lay baye fo défense ka bien fa ñu ñu ra ay jur car serigne touba jaré ñu santal ko serigne bi fofu mo jaré ya menna neena nit lu mu jaré akay lu ko jara dang ko koy defal ba ni ma kay neena be ko deful balantal wa da nga ko do dem serigne touba yaat wa neena fi keur serigne touba a fayen i ye bismillah neena mi ngi la nan bismillah man ding ko leti neena ñu ay so serigne bari ndel alfal be sonda wa sunu kilifa yeb dañu nangul serigne bi be sonda wa ñep dañu nangul serigne touba mom wa ñep dañu ko do sa fay bismillah neena mi ngi la nan bismillah ko sallu ala muhammad alhamdulillah yo duaron sina duaron Jang bamaka ifankal nako tonya fele ikabalan qur'an tiol majanne bamaka biri kolume chok ikana ku jele banya siajang tuwa jang sene kunko sene dula abeje baro makendide genyani dang imam bamante andi mankaranti bari ya karamu danti karam do kundinti yenda wala isobe ataje ibe kuto Daira sinake kondon kola kachari femman fensa bibi malaka telefon kibe janna baraka janna abe kadibaniya abe barakantaya abe kadibaniya abe kuya moto kuya arajamenti atodiyali kolakira moroje atodiyali kolakira imanturum adabulenoma amantulum tulumam beleya tulum de baile Ibadila Sheikh Muhammad Amin Atila Abakaran Adajiko Kasi Ayasi Al Sobea Obedasani Nemojay Muntawali Mur Nyaku fiye tembe kam Siba kalama Al Sobea Obedasani Lepta Sobea Atila Illa Gullah Lepta Yindan Muhammad, wasilatina yawma al-qiyamah tawba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال أتندك كيلا أتند صلى الله تعالى عليه وسلم كبار مسلم وربي كندم كشيخ كندم بسم الله أتندك أجي أتلم أتندك تادي ومن ينكي موه يكو باركاي القرآن وحنا عربي يو أجوته مو بلو كلو ده نبسي نولا موما فمو لانغاني يو أدو أكراك مو بيلي أدو فما قد هيو دوت مومن آكل سوتوني Trazer ya dana da su ko no akai maje gigilan goma ai dingani ya mobele ka tendu ka jeyi ni moye ku kendoke inyan ya tendu ya jeyi ba tendu lam ba jeyi la ba bismillah la ka futa ba di mbugo no aka ka fo nyato Abebenke kan kafo nyaato alale sajono mota jono la bidinja ko ribanda jam fata bake simbora simbora ku ya dulato nyaale sa ku ya koje flo sana sa ku ya ko moy basi ubota ku ya ko nyaato ngi ko membonya atenta mu jeyoti
kahaja nyomi fana tendu kahaja hii kahaja muskema tendu kahaja hii iyo mukumenti kilo lemu na fulmasi moma fenda ya mebaltara na ala kilo sita esteda nguama isa ala tendu ya jayi alama ila kaalu sumara alama ifana ndi ulmeni yake ye ifana ndi ulye kaalala ikumoto kana alfaba tendu elazi ya urdabo afela barukone muninti alefela barukone muninti barimba mariamu nyolu barimba nyali ani aja sungkar nyolu kebe kondong ke tendu ke jayi kaka fobe kondon keten duke jayi elas beka aye mem banke a banke mbele banke wa masono ya mobe buruka fokono usansi bandu ati mandi.